chapang cha keima junior cha hijongleng, Gambi pastor pa lamkaina a GEC hon, chule committee hon, tabang chanvo neichan u hi kiphatlam aumin hijongle, kiphatlamna langa la louvin, neikhohsah nau le neingailut nau le chanvo neipeh nauvin kalai. Hijeh chun kakipah lheh jengin Pathen jal a kimankhom ti hi kimoh chanchan lou ahi. Ngailutna le, chule hepina le, chule deisahna sangtah umlou le kimoh chanchan lou ahi. Hichun tu chunga deisahna kachanna chunga vangpha kakisah in, lamkai ho hin mipi ho jouse nachung uva kipa thu kahin sei in ahi. Keima kathusei kalasah dan atamjon ihetsau hitan, tua kasei hi ka-aw hi sang chomlou ding, nem chomlou ding ahin, lhai jong kahung lhai lele lou ding ahin, tom jong kahung kitom lou ding ahin, chikalval hi ka-aw hi anem asang umtalou maithei ahin, chule khutdop ho jong kahin bolsah lou maithei ahin, upa ho dongma nei sese khutdom un ti ho kibol ji lou ahin, kei koma hi nupi dongma nei ho jong khut kidopsah ji lou ahin. Chutah le michonse ho sese hung dingdoh uvin ti ho, apengthah sese langa, apengthah lou sese langa, akihechen lou sese langa ti ho jong hi kei koma hi kibol ji lou ahin. Ingai jeng diu, Pathen Lhagao vin eitohkhah na diuva taona ipan diu. Hichu ichepi diu hung hintin tu chunga dingin. Lamkai dang hung tengle amahon abol dan chom intin, tu chunga vang hi kangcha a thu isei uva, eiho jong kangcha Pathen Lhagao puihoina ikihol uva, iphatchompi tei diu chu itup u idoi u hung hi henlang. Ibolkhel uva le kangkang a kisei hijeh ahi, imutna dinga jong alem a lemchang khat ahi, ti jong chu kahin tahlang nomin. Ka sermon ho hi asao ji pon. Good Friday lai chun YouTube a sermon khat ka upload in, asao dan chu minute 1 le second 40 ahin. Minute 2 lhinglou sermon khat kabol le, thinglhang langa naote khat ka quarter lah a hung lhailut in, Pastor pu, na sermon hi nasuhsao jep angai je ahung tin. Ipi dinga sao nadei ham, tulai achom ngan kidei hitai kati le, ama chun asao lou ahile, kaniatna ding aphapoi ati ahin. Sermon asao ho hi kaniatna ding apha ahi ati ahin. Naloi nagol in pung 1 chang pung 2 chang asei le, mobile phone a sermon chu ilha a ingai a kani at le, sermon khat a hi kani kokta khat kokta ni kiat doh ahi. Nanga hi minute 15 jouse le next mehmeh jeng angai jin. Tukal nan suhsao ding ahi ati ahi. Nahon thupi tah a Gambi Conference pi kal a nakou vang uva hi kani bol hon sermon bol jeh ahilou ahibouve. Jong chu kahin tahlang hihen lang. Kum thah lang hin kei jong buhsin nasatah in eipha in, kalol ajaja jengin. Janhi Sunday jong chun Leisil venga kathusei pet in thu jong kasei lha jou pon. Kaboi lheh jengin tui adon a kadon vangin kaboina khat aumin, hijeh chun tulai hi buhsi kavei jin, kalol aja in. Ijemtia buhsi vei jeh a lol jat le kut ima ima jongle ikihet them mai diuva jong Pakai mina kahung tao hihen lang. Ipi jongle tuni jingkah in Bible chang simu tin isimdoh diu ahin, John lekhabu ana phongdoh ute. Umdan hi Bible choi jong hi lhom them diu le kilom in. Gambi sunga lhagao midom sese conference a ijao hin Bible jong chin choi lou mai thei u ahin. Lhagao midom sese kikhop phat le hin Bible kichoi ji lou ahin. Hichu hetsah ngen u ahi jeh ahi. Koi jouse jong Bible kichoi lou ahin. Achoi hon jong veu tin. Achoi lou in ba jong kihethem mai u tin. Keiman kahin sim hi, nei ngailhah diu hin tin. John bung 3 chang 16na isim diu ahi. Abai abai. Chapang neocha cha hon jong lungchin a apoh u Bible chang ahin, keiman ogin in hin sim ing kate. John chapter 3 verse 16. John bung 3 chang 16. Ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahin, koi hijongle ama tahsan chan chu mangthah louva, tonsot hinkho lou anei theina dingin achapa changkhat chu apetan ahi. Pathen in athu simdoh ibonchauva dingin phatthei eibohpeh uvin tin, kahung dindohna masapen hi toh lhonin ken jong Pakai henga kilhandohna taona kanei nomin, lungsetna le jana dimset hingjing ka Pathen, navangbohna kachan uva, tuchung conference a jong namalsomna tampi kachan uva, nacha keima jong hiche lai muna nahin a thu seidoh thei dingin tuni in kahung dingdoh thei jin. Tuni a hi in sermon chom chom ho kanei nadiuva, nacha keima lhahsamna dimset pum, chutah le gitlouna dimset puma hung kalsong, chule hinlalna dimset kahin, chamkim lou kahin. Hijongle nanga kona nahin a thu kaseidoh ding ho hi nangman phatthei neibohpeh uva, namanchah a neinei a, kei a ding le kasopi hijat dinga hi lhagao lam kalsonna thei thu le la, thuhing le hing seidoh thei dingin neimangcha in tin, na angsunga hung kilhandoh in, eihuhhingpu Jesu Christa mina naheng katao ahi. Amen. John bung 3 chang 16. Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahin, hibanga kiti, hilai mun hi athucheng ilahdoh diu ahi. I banner uva itah u hile, ngailutna hi achungnung pen ahi, ti pa chu ahin. Hichu First Corinthians chapter 13 langa ilahdoh ahin. Hichu jong hi abanbana in sei diu chu hung hi in. Ngailutna jong hi chi chom chom aumin. Ngailutna lah a khat hi ahile, minu mipa in chate angailutna hi ngailutna chi khat ahi. Tekahna bangin ganhing ho jong, loi le bong ho jong khu, anoute khu iga sugenthei got a le, api ho khu hang jeng ahin. Hichu anu in acha angailutna kimu ahin. Vacha chucha ti ho jong hi, achate hong khu ivet uva le, anoute isugenthei got thim a le, api khu hang jeng ahin. Chutabang kingailutna hi mihem ho jong um ahin. Mihemte jong hi achanu achapa hi mi mo belbul jongle, anu apa chun aphoh in phoh jongle, mi chom khat in aga phoh thim a le anu apa chu avou jangna jeng khat ahin. Dammo veisetna nei ahi jongle anu apa hin avou jangna te in. Hitabang kingailutna hi chi khat aumin ahi. Abana hi numei le pasal kikah a kingaichat tona le kingailutna jong aumin. Hichu numei hihen lang pasal hijongle, hitia hi tahsa thimelpu, thisan melpu ahi jeh jong hintin, akingailutna thei lhon hi Pathen thilgon dungjuia um ahin. Hia chu numei ho le pasal hon jong kichen nomna lungthim jong inei jiu ahi. Abanga dinga chu kichenna hin, abanga dinga jong setna jong hung kondoh thei ahi. Chutabang kingailutna jong hi khat ahi. Hichu minu mipa in chate angailutna toh kitoh lou, avanga ngailutna chom beh khat chu um ahi. Hichu chungchon in loi le gol hina a kingailutna jong aumin. Hichu hile friendship, love iti diu ham. Kei kaneo laijin, Singngat langa ana um kahin. Kaloipa hi Paolen ahin. Ama min chu amin chomin PL kajih ji lhonin. Kei min Onkho chu kamin chomin OK kajih ji lhonin. Chomkhat tule Pastor OK nin mo ti ding ti. Gamlah kache lhon phat jongle, thingphung alen len ho kamu lhon lai le chemcha a PL plus OK kajih ji lhon a. Kavah lele ji lhonin. Lamlen dung jong hi chemcha kajih lhon a. PL plus OK mun tin chu koh lha jeng in, thing le song in idou jou lhon lou ahin keini chu. Kakingailutna hon sanga ahi. Chutabang kingailutna chom chom jong Bible a ivet na jongle David le Jonathan kingailutna ho jong khu loi le gol kingailutna chu ana hi e. Hichun tu chunga jong loi le gol tamtah inei diu hin. Loi le gol neilou jong hi aboi a boina jong um tho ahi. Hichun loi le gol ahung kingailut tahtah jongle hin, thilse jong kibol ngapcha, thilpha jong kibol ngapcha ahi. Tua kaseipa Paolen toh chun mi khat kakinel uva le kajo lhon lou jeh in school kikhen a kavoh lhon e. Kingailut dan chu ase jong kibol ngam, apha jong kibol ngam, chuchu kadinmun lhon ana hin ahi. Hiche chungchona nu le pa in chate angailutna, numei le pasal kikah a kingailutna le loi le gol kikah a kingailutna banjom in khat um nalai in, hichu le Pathen in vannoi leiset angailutna pa hi ahi. Hiche kingailutna lah lah a chu, hiche chu achungnung pen ahin, agape ngailutna tia ihet jing pau chu ahi. Pathen in vannoi leiset angailut hi mihem seh seh hilou, thilsem lungtol gei gei a hi angailut ahi. Hia chu Pathen in vannoi angailui kiti hi mihem ho seh seh hipon, lungtol gei gei a, sihmi gei gei a Pathen in angailut, hiche angailutna hi achungnungpen pa chu ahin. Hiche achungnungpen pa ngailutna chu tua isimdoh u John bung 3 chang 16 ma hi hung kimu ahi. Hiche ngailutna chi li iseina lah uva, achungnungpen agape ngailutna hi chi li a isei lhah kit diu ahin. Hiche chi li lah a chu number one, khatna chu hile, Pathen hibanga hi vannoi angailut, hibanga ti hi, "For God so loved the world." So loved ati ahin. A English chu kathem pon. Eipao lama sei ding hibanga kiti hi atam, alen, aloupi kiti ho hibanga iti uve. Hibanga nei ngailut ham? Hibanga hi loupi ham? Hibanga len ham? Hibanga pha ham ti ho hi. Hibanga akiti teng le hin thil dang sanga chungnung jo tina ahi. Thil dang jouse sanga hung sang jo, superlative ti ding ham, sang penpen a hung chedoh pa chu hung hi ji ahi. Hichun Pathen mi ngailutna hi, God's love is lenpi tah, ahilou jongle tampi tah, jao tah ti ding. God's love is plenteous. Tama tam, alen a len, alou a loupi chu Pathen mi ngailutna ahi. Hichun tuni hin hui jong hi ilah uva hin aum thouvin, hijongle coronavirus lai chun hui alhasam, mi tamtah ahai thei pon. Keiu ka upau jong lhani lang ICU a um ahin, hui lhasam. Chuteng le chun hui hi kipe ji ahin. Hui tamtah um e ti vang uva, twi khu ilai uva ahile, noi lang peh feet 30 lang la khun hui um ji talou ahi. Chuchu hui lhasam thotho ahi. Chutah le thing le song aning e ti vang uva, langa ning chan a iva gel vang uva hi, Imphal langa khu thing hi titi kimu talou ahi. Hia chu thil hi vannoi leiset a thil chom chom hi atam e iti ji vang uvin, mun khat a tam chu mun khat a lhom ahin, mun khat a lhom chu mun khat a tam a hita um ahin. Amavang Pathen mi ngailutna hi vannoi leiset pumpi a dinga lhingset, plenteous, dimset, ningjal a kikoi pen chu, abul lhingset a um chu Pathen mi ngailutna hi ahi e ti hi khatnan itahlang nom u ahi. Thil dang dang a lhasam jong leu hen, thil dang dang kanei poi ti jong leu hen, Pathen mi ngailutna kanei poi, kachang poi ti ding koimacha i um lou ahi. Meithai nun jong akilah thei, meithai nu jong chang, MLA pa jong chang, pastor jong chang, pastor lou jong chang, ibonchauva bulhingsetna ineipen u hi Pathen mi ngailutna ahi. Mihem le mihem kikah a kingailutna vang chu, loi le gol le loi le gol kingailutna hi, kei le mi khat kingailut thu ahin, ken mi khat kangailut banga midang kangailut jou lou ahi. Chule, nute pate nachau nangailut thu ahin, midang cha chu nang cha banga nangailut lou maithei. Amavang Pathen mi ngailutna hi khentup umlou hela, dimsetna eingailu a, eiho dinga bulhing chu ahi. Hiche chu eiho in kachang poi ti thei ding koima kium lou. Hiche chu eiho in, kei meithai kahi jeh in Pathen in eingailu poi ti thei ding khatcha kium lou ahi ti hi tunin itahlang nom uvin. Hijeh chun Gambih number 17 a um Gambih mite ho jong hi, che le vale na a communication, transportation boi maithei ahi. Chule lupna gena touna ho jong boi maithei ahi. Hahsa maithei ahi. ICU a hi tui jong lhasam maithei ahi. Ahilou jongle lupna gena touna jong lhasam maithei ahi. Ahivangin Pathen mi ngailutna vang lhasam lou ahi. Dimset ahi ti hi ibonchauva ihetthem uva, hiche mi ngailutna, Pathen in eingailutna pau hi eihon jong ikisan cheh diuva Pakai mina temna ikinei u ahi. Anina hi ipi um ham tile, Pathen hibanga vannoi angailut koi hijongle ama tahsan chan chu mangthah louva ati ahi. Mangthah lou ding ahi. Thil dang jouse hi mangthah ding ahin. Vannoi leiset jong hi khatvei le mangthah ding ahin. Chule eihon inei igou ho, building isah ho, chule gari nei ho jong hi khatvei le mangthah ding ahi. Amavang amangthah lou chu Pathen in angailutna pa hi mangthah ngailou ahi. Veleu hen, abang tengle hin, nei le gou tamtah tah ilamdoh uvin. 1997 a Churachandpur boi laiya chu, Keiho kho jong hi akihalna athum channa kana hiu ahi. Chulaiya kana it pen chu ipi ham iti ahile, tape record khat kana nei in. 97 a chu tape record khat kana nei in. Alang alanga hi speaker ni ho kho hin stereo itiu ham, cassette play bolna ma chu chu 97 lai chu Simsahi ho kana ngai ngai jeng u ahin. Simsahi kiti le tulai mi hon hetalou maithei hin, Jeff Akai hon la ahin sah til lai u ti ding ham hitin. Hiche tape record chu thingkel a kachan a, 1000 ham khat a kakichoh u ahi. A battery jong acid ho 700 a kilamdoh ahi. Kilometer 42 a chu acid chu charging kakibol a hung kiput jin. Hiche kakilamdoh, hiche eikahlhahpi chu ka in pumpi u kahlhah sanga pamai kasah joh ahi. Pamai kasah mong mong ahi. Chule ka beri chep lai in ka jabom themkhat akahlhah u chu kana it mama jeh ahi. In chuti kalhah a, changsal chuti, tin 400, tin 500 chang kalhah a. Chuchu puna lou a ka beri ho kana pohnatna khang khat chu ana mai. Ipi chu jongle, thil hi lam ding tamtah inei uvin, lam poute tina hipon. Amangthah lou ding khat jong umlou ahi. Amavang chu Pathen mi ngailutna hi mangthah lou hel ding pa chu hi ahi. Veleu hen, khatvei tengle hin, eiho jouse hi Pathen angsunga kona, ngailutna pa a kona ipotdoh uva ahile, eiho jouse hi damun meidil a iche diu ahi. Ahivanga chu Pathen mi ngailutna chu ichan uva ahile, mangthah lou ding, protective ti ding dan chu. God's love is protective. Protect eibol u ahi. Hijeh chun Pathen mi ngailutna eivenbit u ahi. Hiche Pathen mi ngailutna chu inahsah lou uva ahile, imanthah diu tina ahi. Amavang Pathen mi ngailutna hung sunga chu eiho ikiphulut uva ahile, hiche ngailutna chun eivenbit jou mama u ahi. Tekahna bangin Psalm number 46 verse 1 a chun, ipi asei em tile, Pathen chu kiselna dinga kulpi phatah ahi, kinsona dinga kulpi phatah ahi, ati e. Hichun eiho dinga ikiselna diu, eiho dinga ikihinsona diu, eiho dinga ikivenbitna diu hi Pathen mi ngailutna ahi. John lekhabu ivet uva le, Pathen in akhutkop tong sunga akoi mi chu koimachan akehlhah talou ding ahi, ati e. Hijeh chun protect eibol pen u hi Pathen mi ngailutna ahi. Chule Ephesi lekhabu ivet uva ahile, Pathen Lhagao Theng in mahur einam u ahi, ti chu. Mi pengthah ho hi Pathen Lhagao Theng in mahur einam u ahi. Hiche mahur einam u hi itih chan a um ding ham iti le, lhatdoh nikho geiya dinga mahur ikinam nau ahi. Hichun Pathen mi ngailutna ichan uva ahile, tonsotna protect ihi diu. Eiho jouse hi venbitna i um diu ahi. Inam dinmun u ivet uva ahile, aboi thouvin. Hijeh chun, tua jong hi veleu hen, pha boi a iboi cheh cheh mai thei u ahi. Ikisuh kichat nau ahipon. Amavang Pathen mi ngailutna pa a ilut lou uva ahile, Pathen in eimoh ngailut uva, eimoh protect uva, eimoh venbit lou uva le, eiho thal le hem kiti ho, eiho hetna chihna kiti ho maimai a hi kivengbit jou lou dan a hin akilang thim in. Thal le hem jong itaimo pouve. Chihna thepna nei ho jong itaimo dih pouve. Amavang hiche chungchona hi Pathen mi ngailutna hin eivenbit lou uva le amangthah thei ihiu ham ti jong hi ngaitona saotah lut ahitai. Veleu hen, hiche langa jong nehchin ton imu uvin, tuhin Bangladesh lama jong nehchin ton imu uvin, chule Burma lama jong nehchin ton imu uvin ahi. Kuki Chin Mizo group ho ichennau hi Bangladesh ahin, Burma ahin, India ahin, country thum a hi cheng ihiuvin. Mun jousea hi refugee status dan a i umdoh u ahi. A Mizoram seh khu state na inei uva le, hiche la khu nasa genthei i lenlut a, i jamlut thei u ahi. Tuta ti dinga i vet uva le, country thum a um ihiuvin, hiche country thum a hi i vet na le hin, alang alanga hi nehchin tu ahi. Khulanga hon jong andal, Burma langa jong i kidal u, India lama jong thil chom chom i nei u ahi. Hichun, hoitah i vet na le, tahsa thu a sei dingin, hiti ho jouse a chesot na le hin, manthahna thei jong hi ham ti hi, kinchat lalna jong, ginchatna jong kinei talou ahi. Nam jong hi mang thei. Tekahna bangin Herod the Great kiti ho, amaho namte ho bang khu, tukhang a dia kimu talou hi chu. Mang hita chu. Edom mite kiti ho, vannoi leiset a khat jong kimu lou ahi. Hia chu nam len tahtah jong mangthah thei. Ahile tuna itahlang u chu, Kukite imanthah diu ahitai tia isei u ahipon. Amavang eiho nam jong hi, tahsa le lhagao a igam igo ho jong hi, Pathen mi ngailutna ichan uva le, Pathen mi ngailutna hung sunga chun kivengbit jou intin, ichi inam u le i political dinmun ho jong hi, Pathen mi ngailutna ichan uva le kivengbitna jong sohdoh ding ahi ti hi, Bible a kona tahlangna inei u ahi. Pathen mi ngailutna hi Kukiten ingaichat u ahi. Pathen mi ngailutna hi Chassad lhanga, hilanga Gambih number 17 kahepoi. Houbung chom chom hijongle anam miten ingaichat u Pathen mi ngailutna ahi. Kinah kibouna tamtah hi ingaichat u ahipon, ingaichat pen u hi mihem mi ngailutna jong ahi thouvin. Hiche chungchon a chu Pathen mi ngailutna hin protect eibol jou pen diu ahi jeh in, Pathen mi ngailutna hung sunga i um kha diu hi thil loupi hi ding ahi ti hi ani channa iga tahlang u ahi. Bible chang kan simna chu kan sim jom le, mangthah louva tonsot hin tin lou. Tonsot, mangthah louva tonsot ahi. Pathen mi ngailutna hi tampi tah ahin, lenpi tah ahin. Lenpi tah le tampi tah kichai louva, Pathen mi ngailutna hi mangthah lou hin, protective ahin. Athumna chu Pathen mi ngailutna chu mangthah lou ahi seh louva, tonsotna um ding ahi. Permanent. God's love is permanent ahi. Hia chu Pathen mi ngailutna amantam ji, alul ji, aloupi ji hi ivet uva le hin, maimai a neo hilou ahi. John bung 3 chang 16 hi neo a pat a chinphai pu hin. Ahivang tu jingkah hoi deuvin ngaito leu hen, aloupina lom lom e. Tonsot geiya dinga aum ding chu Pathen mi ngailut ahi. Tua Bible chang isim u, banner a itah u hin, tun tahsan kinep ngailut aumin, hicheng thum lah a chun ngailut achungnung pen e, ati e. Ipi dinga ngailutna chu chungnung pen ham iti le, tahsan vanga vangam ilut diu ahi. Itahsan louva le vangam kilut thei lou ding ahi. Vangam ilutna diuva hin vantil ho jong aumin, sana dangka aumin, gilkel dangchah um tapon, thina manna um tapon, tonsotna nopna hinkho inei diu ahi ti ikineppi u ahi. Tahsan vanga vangam kilutna, hiche vangam ilutna diuva chu ichan di jouse u chu ikineppi u ahi. Leiset a kinepna puma kihinga tahsan vanga vangam lut dinga kium ahi. Amavang vangam ilhun phat ule tahsanna hi um talou ding ahi. Ajeh chu natahsan jeh a lut nahin, nalutdoh phat na chu tahsan chu ana ngaicha talou ding ahi. Chule nakinepna jouse Pathen jong namu tah ding, chutah le van loupina jouse namu ding, leiset a nakinep thu hin namu tengle nakinep talou ding ahi. Tekahna bangin jan hi in keiho Churachandpur a pat in kahung uvin, 9:40 AM vel a kahung kipat u ahin, phai a bu kaneh pah uvin, lamkah twi kang kahung kichol pah pah uvin. Kakinepnau chu ipi ham tile, IC hung lhun ding, nangho mel mu ding ahi. Tua hi kakinep talou ahi, ajeh chu kamu ahitai. Kakinep nep jeng nalai uva le angol kahi diu ahi. Hia chu kakinep talou ahi. Kakinepnau chu nangho kamu ahitan, hia chu kakipah u ahitan. Hibanga chu leiset a vangam imu na diu ikinepnau hi, vangam ilhun phat ule bei ding ahitai. Amavang ngailutna hi beilou ding ahi. Pathen toh ikingailutnau chu um um jeng ding ahi. Hia chu tahsan kinep ngailut hi cheng thum aumin, cheng thum lah a chun ngailutna achungnung pen e ti chu hung kilang doh ahi. Hiche ngailutna chu vangam a chu manglou ding ahi. Tahsanna vang mang ding, kinepna vang mang ding, ngailutna manglou ding. Ngailutna manglou ding ahi jeh a chu tonsotna um ahi. Ipi dinga tonsotna um ding ham iti ahile, Pathen chu ngailut ahi. Pathen hi lhagao ahin, chule Pathen chu ngailut ahin. A Pathen chu mangthah lou ding, a Pathen chu kichai lou ding ahi jeh a chu, angailut umna chu tonsotna ngailut chun aumpi ding ahi. Nungah gollhang ho le eiho kikah kingailutna jong chom chom aumin. Nungah gollhang kei, kagollhang ti lai chu chithi jih lai ahi. Kei 1977 a kana pen ahi. Ukhrul gam kon mama kahi e kei jong hi. 1977 a kapen ahin. 90s vel a hi nungah kihel pan ahitan. Inungah hel jong chu, inungah nun jong loi achin, in jong loi kiching ti ho koi ahi. Tulai a bike na tou ho sanga thupi nalai. Lekha jih jongle, paper la lekha kijih khang khu ahi. Kho khat le kho khat kihi ahin, ahitia chu loi le bong tailou, midang jong um behseh lou tahi, kium ji ahi. I vetna le hin nungah gollhang kho le kho kikah kiheltona jong umin, chule khoheng ho kiheltona jong umin. Akicheng jong tamtah imu uvin. Ahin ijat ham khat hi kicheng lhum lou a kikhen tama tam ahi. Ajeh chu akingailutna hon chu chomlou kah a kichai ji. Nungah khat nu chu alak behseh in minute 30 mi khat toh kingai ati. Minute 30 mi toh kingai jong hi um thei ti dan ahi. Abang hi ahile kum 10 kilungset, ahivang kikhen thotho ti jong umin. Abang chu kum 4 kum 5 kilungset, kikhen kit thotho aumin ahi. Chule nupa ho ikichen dan u jong hi ivetna le pastor hon mou akigop teng le khun kitepna kineisah ahi. Kitepna chu inung kijuisah a, hahsat ni hijongle, genthei ni hijongle, haochehna ding lang vaichehna ding hijongle, thina in eikhen kahse lhon a, ngailut ding le hebol dinga, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina kichenpi dinga kakisan ahitai ti chu. Hilai a kiseipen khu thina in eikhen kahse lhon a ngailut dinga kicheng hi chu. Hichun avetsah chu leiset a mihemte ikichen u jong hi thina in eikhen kahse uva kingailu ding. Thina in eikhen phat a chun kingailu hih jong khohlou tina ahi chu. Hia chu ikingailut nau jong hi damsunga dinga kingailutna hi bouve. Hia chu velou hen, khosung vengsung le lhangsunga paomo louva nupa khat kikah a chu khat jojo athi masatna le, nang atheng nei tah chu ji nei pum thang iti jiuve. Pasal ho koma kiha sei hin chi hi. Numei ho koma chu nani napon kihui tup in, nacha man pi ti chu kiha sei a. Pasal ho chu le ong thol nei tai, nungah hel chi taute ti chu hi ji. Ahia hi gamsung uva meithai tama pabang ho mai. Numei ho hin thi nunga jong mi angailut nalai u ahi. Pasal ho hin athi ni ni chu kichai jing dan aum ahi. Ivetna le apasal ho jong mo dihlou, numei ho mo dihlou. Ajeh chu ikitepnauva khu thina in eikhen kahse uva itiu ahi. Hia chu thina in eikhen kahse uva dinga kingailu ding le kihebol dinga ikichen u ahin. Thi nunga kingailu teitei jong chu kipa um mama ahi. Ahivangin hiche chu hijongle, eiho lah hi velou hen, thi chan geiya dinga kingailutna jong chu aumin, kum 2 kum 3 kingailu jong aumin ahi. Chikhat namkhat jong hi, kum 100, kum 200, kum 1000 jong kingailu jong um ahi. Tekahna bangin Manipur gam a ichen khompiu Meitei ho le Kuki ho kikah hi, Linguistic Survey of India 1904 a Grierson in lekhabu jih ho khu isim ahile, phatah tah in kana sim ahin, Tibeto-Burman group ihiuvin eiho hi. Amasa hi Kuki pao, Kuki language kiti hi Meitei hon jong ana sim ahi. Kukite pao hi ijat ham khat achai lou a le SDO jong ana mo khai khai lou ahi. Khang khat ana um ahi. Ale, khulanga, Kabaw Valley langa Meitei te ajam lai hihen lang, chule alom pet hihen lang, ipi chu hijongle, Kuki Chin group hon Meitei lengte nasatah a ana kithopi nau thusim tamtah inei uve. Chule, ivetna le, British te toh ikidou lai uva thil umdan u chenkhompi hon ahet uve. Hia chu Kuki in Imphal khu central government in, Manipur government hilouva central government in chu khu eipeh uve. Abana chu Haokip veng bang khu Meitei lengte in, Kukite in Meitei gam huhna ding le amaho lengte huhdohna pan ana lah jeh uva eipeh uve. Angaiya eingailut uve. Tekahna bang Koubru mol banga Laihou a chete um jongle, Saitute leitol a ana kingah uva, hinkho ana man khom uve. Hiche tobang thil tamtah aume. Kingaiya kingailu ahi. Kum ijat che tam, athu hi akisei a le tekahna banga Meitei lengte thusim lah a The Puyas ati uva khun, Kuki ho jong athum channa lenga ana pang ahi. Taotinmang kiti ho loi adang dang ho, 264 AD vel ahi. Ale chuche laiya chu lenga jong ana pang uva, vaihom a jong ana pang uva, ana kitho khom khom kingailu tah um ahi. Tua hi ivetna hile, hiche thusim chu umlou ahi. Thusim jouse hi jou jou ahi ta. ikidonbut to nau atam atam ahi. Ipi jeh ham tile, chi khat nam khat jong hi ikingailut lheh vang uvin, akhang ache dungjuiyin kum 1000 jou tengle kimelmatna jong peng thei. Permanent hilou e. Hia chun nungah khat le gollhang khat akingai jongle, nikhat nini kingai kikhen loi. Chutah le nupa jong chu akingai a, akichen lhon a jongle, vangset jeh a khat le ni jong chu kicheng lhum lou jong um kit. Akicheng lhum ho jong chu thina ana khan phat le kingailutna chu abei thei dan a um kit. Chi khat nam khat kikah kingailutna jong chu umda hilou. Ahivanga chu kum ijat ham khat jou phat le kikhen kit ti ho hi um in ahi. Amavang, God's love is permanent. Pathen mi ngailutna vang tonsotna um ding ahi. Hichun tuni hin tonsotna um ding hi Pathen mi ngailutna ahin. Hiche chu ibonchauva dinga ninglhingsetna kikoi ahin. Hiche pen hi Pathen eingailut behseh jeh uvin tonsotna ngailutna ichan pau hi tunin ibonchauvin hethem leu hen. Pathen angsunga ikipanau jong chamkim intin, Pathen ihou dan u jong hi nasatah a tua sanga phajo le hoijo a ihou diu hi tahsan aumin ahi. Tunin hoitah in gel u hite. Thil dang dang jouse hi bol lou ding ahipoi, lou vat lou ding ahipoi, in sah lou ding ahipoi, lekha sim lou ding ahipoi. Ahivang hiche jouse leiset a i um kah uva ding ahi. A permanent pen ding, tonsot a um ding pen chu Pathen in eingailutna pau hi ahin, hiche dinga chu eiho jouse ikigot u ngai ahi. Hiche dungjuia chu eiho jong chu insunga jong kingailutna ipohlut u ngai ahi. Ajeh chu chu permanent a um ding ahi. Chutah le gamsunga jong kingailutna ipohlut diu ahi. Ajeh chu hiche chu kingailutna jal a hinkho iha manchan uva hiche chu tonsotna dinga um penpen chu ahi. Kinah kibou ti ho jouse hi tonsotna ding hi dehlou chu. Ikanau jong tonsotna hi dehlou, imitlhi lonna ho jong tonsotna hi dehlou. Ahivang tonsotna ding pen chu kingailutna pa ahin, ngailutna hinkho inei diu hi aloupi lheh ding khat chu hung hi ahitan. Insunga hung kingailu tin, khosung vengsung kingailu tin, lhangsunga hung kingailu tin, nasatah in kingailutna hi ilungthim cheh uva koi leu hen, Pathen lunglei jong hi ding ahi ti chu athum channa iga sei u ahi. Ali channa le achaina Bible chang a chun, tonsot hinkho lou anei theina dinga achapa changkhat chu apetan ahi. Achapa changkhat chu apeh ahi, given. Achapa changkhat chu apeh ahi. Hichun avetsah chu amohpeh ahi, priceless, aman umlou ahi. Manbei iti diu. Manbai hilou, manbei. Aman neilou ti ding. A price aman chu len a len in thisan a eichohdoh u ahin, amavang Pathen in Christan eingailut jeh uva chu eiho hi manbei a ikilah khah u ahi. Tekahna banga abang tengle bazar a iche uvin thil hi manlu tahtah in kichoh jiu ahi. In hung lhun phat le ichate naote athum a ahile, angaichat het uva le manbei a ipeh ahi. Mobile phone khat chu 50,000 man maithei, 10,000 man maithei, anu ham apa ham khat in man tamtah ahin kichoh ahi. In ahung lhun a chu ama dinga akichoh ahi vanga chu, hiche langa acha dinga chu manbei a apeh ahi. Ahilouleh achanu achapa chun angaichat jeh a chu, von kahepoi, gari kahepoi, ahilou jongle lekha kahepoi. Angaichat tuntun ahi jeh a chu apa chun sum alo a, genthei tah sum alo a, 10,000 man a bazar a choh a, hiche a bazar a choh chu achanu achapa chu manbei a apeh ahi. Mobile phone chu manbei ahipon, amavang aman chu apan apehpeh a, hilanga apa chun achanu achapa chu manbei a apeh tobang hin, Pathen mi ngailutna, Pakai Jesu Christa hin Calvary Cross a iman jouse eipehpeh uva, eiho hi manbei a, free a eipeh u ahi. Tuhin bazar a che leu hen, kam jong kahepoi, chahsat kahepoi, bazar a che leu hen, ahilou jongle phaikot lang hoilang lang, hiche lang bazar umdan kaha hepon. Che leu hen, bazar a thil tamtah kijoh ding. Dukan a hi second hand jong um maithei, adang dang jong um maithei, tulai second hand thin lai in. Second hand thin phat jong kichai gu tam kahepon, Christmas kon vang chu iha thin u ahin. Numei ho hi second hand thin thanom u ahin. Gari a ipoh a second hand kijohna mai la gari a ipoh a le, avet lhung keke u ahin. Gari window chu hon lou a, ta hon. Bel tha kihong e ta vet lhung. Alu jong potdoh didi ji. Itol pei a la le, lhase jiu e. Kham o, kham o ti jiu. Ale cha chu, alhaset behseh diu a chu, khatvei tou iga kham a, chu, na vet nom nom ve u tia jongle. Mi toh kichu te ve tau. Jacket hen lang, overcoat hen lang, ipi pi jongle. Kilah uvin tin langa koi uvin tin tin. Langa lingko dimset in kilhen doh ta tau. Chuphat atum pen kichoi doh uvin tin aning lang khat ahi. Guhthim in achang chen katha lhen ve. Mi lah hi alom lom a kichu kichu a mun chom a hi achang chen aga kilhen ahi. Hitia galhen a hi khat a hi la hi. Che hoi poi, che hoi poi. Abon a lhen a khatcha cholou a kile thei. Ahivang lunglhai sel thei. Chuchu second hand kithin dan u ahi. Ahivang khatcha van cholou kiti hen lang gari kikham da hen lang le, nilhah a bu neh jong tui lou mai thei. Chutabang chu hin, ahin second hand ithin phat u jongle, abangin mathi atin. Aman lhom mong mong a, throwaway price a ikipe u jong hin. Ipi chu jongle man bei umlou ahi. 1000 man loi, 2000 man loi, 500 man loi, 100 man loi, 50 man loi, aman bei chu um deh lou ahi. Chule branded ho, showroom dunga, Bazar India kahepoi, Vishal kahepoi, ahilou jongle, lam chom chom Reliance lah hen lang, mun chom chom a ilut uva hijongle, branded ngen ho khu umin, aman lhom, aman tam um thun, aman bei umlou ahi. Pan dukan dunga thil kijoh ho jong khu, grocery langa thil kijoh ho jong khu, anchang hitah tah, adang dang hitah tah, man bei khatcha umlou ahi. Bazar a man bei a dukan tou khatcha kihelou ahi. Athil nei jouse man bei a toupi khatcha umlou ahi. Hichu navetsah chu vannoi leiset a hi thil hi tama tam ahi. Bazar iche uva le choh seng lou a dimset a um ahi. Man anei cheh ahi. Amavang, ivangphat nau chu Pathen mi ngailutna hi man bei ahi. Chuchu ivangphat nau ahi. Choh ding tama tam um ahin, inei lou a le kichoh thei lou ahi. Amavang ngailutna hi, eia dinga alou thei lou a inei ngai, ahivanga sum inei lou vanga kinei thei. In inei lou vanga kinei thei. ABC ihet lou vanga kinei thei. Keiho kachapau Palal aumin langa, langlhanga hung kha dan kahepon. December chun ana thi in. Hung kha le kilom e, mobile lut. Sek jo a khat ve hung lhai lut le kilom e. Athao, athao pa chu. Ama chu amin seh seh kijih thei, Palal Kuki bou ajih thei. Adang ajih thei lou, ahet lou e. Phai a kaum uva le, Singngat langa ka upau khat, Kaipau kiti khat, kijen chat na hung in. Kaipau jong chun amin kihet kit, ABC he kit. Amani pa cha hi koima kam lou dia hospital a kivetsah ani chi la. Reception a khu na min ipi ham tile, Kaipau a chu, Kaipau kivetsah ahi a. Na min ipi ham tile asei le khat ho, Meitei hon ahet thei lou phat in, banan spelling in sei in ti le. Ahet lou tan so. Palal Chodok. Palal kamin nahe nam ati. Hepa nau kahe he. Kei min bou kakihe le. Chomkhat kingaito hon, khat hon la no no jing phat na chu. Palal chun. Hepa neo, kei min jih ta te ati. Ei chu Palal Kuki chu, Palal in ahet ya chu. Ya chu Palal Kuki chu jih hon. An kou phat uva Kaipau kalut. Lou lekha chu Palal Kuki, lou ne chu Kaipau ahi. Jat jat a bol doh ahi. Eiho bol thei ji lou chu chu. Eihon hoilang kisudam chu. Ahin kachapau, kanaopau hin, chule ka upau hin, amani chu, chutabang hin khu aman lhon ahin, lekha helou ahi lhon e. Tulai a dinga chu amit vah lou tabang hi chu. Ahivangin, Pathen mi ngailutna chang thotho lhon ahi chu. Ka u Kaipau jong chu gambih lamkai hoilai lai a pang thotho ahi. Palal vang chun eidalha tauvin, eidalha u jongle khankho nunkho dimset ahi. Insung miten kangailu mama jing uvin. Hia chu thil dang dang vang chu lekha them lou ho kichang jou lou chu. Sum nei lou ho kichang jou lou hi chu. Tekah na banga service a kihol a hile. Tulai competitive exam in tin lekha them lou chu kichang lou chu. Manipur china lhungpi dih dih a chu tua min lakh 10 le lakh 5 chang a kisun kit hi chu. O. Achong chu MLA na nei lou a hile thei kit lou lai hi chu. Hichu chu aphai tina vang ahipon. China lhungpi khat katahlang thu ahi e. Hia chu hoilam khat a chun service kadei nati a, chanvo khat kadei nati a hijongle, lekha nahet ngai, sum nanei ngai, mi nanei ngai, thil tamtah hi um ahi. Ahilou sepai pang nge nati a nalhai thei ngai hi. LY khat chu sepai mo pan pan thei lou ahi. Amit hoilou jong chu sepai pang thei lou ahi. A-op ajeh na le jipoh thei lou jong chu thei lou ahi. Mi bang chu sepai kive a cha o ba jina neo che che loi. Kei tabang o loi hi ti dan. Ajina le na gu se se um doh neo che che. Mi bang chu na jina le centimeter ja ja ma jit doh kit tho. Hia chu leiset lama thil khat ichang inge, deium tah khat ichang tange iti ahile kimoh chan chan thei lou ahi. Ichanna diuva chu ipi ngai ham tia le, lekha het ngai ham, ipi ham khat chu ngai. Kei kaneo laiyin sajun bu kapeh jiuvin. Tulanga ipeh lou kahepon. Thinglhang kochom tah ahin sajun bu tailou chu thil dang kimu khalou in. Peh ding jong kinei lou. Youth club hon jong kum lhun kah a plan project abol jongle volleyball khat le net khat choh ding chu kum lhung kei nikho tha lou a chohdoh nana. Ale sajun bu hoi Christmas New Year le kimu in. Sajun bong hung kikai a, loi le bong kikai a tha ding ahi pan a kive pan ahi ta, sajun bu kichu in. Chapang tamtah chu kilhai le la, sa koma chu kiding ding in. An tha teng u jongle kive a. Ta chu san sam uva le avel a chu na kai deh dua kiding soh kei. Ahi chu sajun bu chang chang chu captain kai ding. Kive soh kei. A sajun bu jong chu kimoh chan chan thei lou ahi. Ahi chu asunga ipa ham khat chun sasem a jao lou hithei kit lou ahi. Ipa ham, i upa ham khat chu sasem a jao a, i kilunghet tua le chun alampi pi um ahi. A chu sa chan sam diu, ipa jong chu amalang keng ham, anunglang keng tu ham koi lou ding. A at keh pa hoi. I vet na le, leiset a thil khat chang inge iti ahile, sajun bu cha hijongle, service hijongle, ipi hijongle, thil khat ngai ahi. Aman kipe. Ahivangin Pathen mi ngailutna hi man bei hi. Meithai in jong kachang jou poi ti thei lou. Elva in jong kachang jou poi ti thei lou. Mitcho in jong kachang jou poi ti thei lou. Chutah le, ipi ham, chapang neocha cha in jong kachang jou poi ti thei lou. Ahilou jong tehse in jong kachang jou poi ti thei lou. Ibonchauva ichan thei penpen u chu Pathen mi ngailutna hi. God's love is priceless. Ahung hi nei. Hichun tuni hin Chassad lhang iti diu ham, hiche lang lhang hi ibonchauva hi ve leu hen, abang teng le Lamka lang toh ikitekah uva, abang teng le Sadar Hills lang toh ikitekah teng uva le hin, ijemati le hilang lhanga jong hi, ipi ham lhasam ikisah nau jong mai thei. Masanga chu Gambih number 18 ti ho. Chutah le Maokot Gambih, Chassad Gambih, Gambih 18 ti ho conference jong ini bol jiu. Hile kilom in. Pute pate khang lai ahi. Hiche khang chu khatvei inim ding ahin, chulai chu asei val anop anop ahi ti. Tua jong hi anopna chom beh a nom kit ahi. Ve leu hen khangtou jong ikisah lou mai thei u, lam chom chom ihi mai thei u. Ahivang thil dang dang chang jou hih jong leu hen, Pathen mi ngailutna vang ichang thei uve. Hiche chu eiho dinga aman tam pen pa ichan thei uva le, adang chengse chu chang poute tina ahipoi. Hiche aman tam pen, ahi ding pen pen chang thei ihi pau hi, ikipah uva, ihol u angai ti chu itahlang nom u ahi. Hichun tuni hin, chulai Bible changa kon hin Pathen in hibanga, For God so loved the world. God's love is plenteous. Pathen mi ngailutna hi jaotah ahi. Vannoi a ngailutna hin koi jong le ama tahsan cha chu mangthah louva. God's love is protective. Pathen mi ngailutna hi kivenbitna dimset ahi. Hichea chu kivenbit diu ahi. Inam u jong, imi isau jong, eiho jong kivenbit diu ahi. Ilhagao u jong cha ivenbit diu ahi. Khuti lou le venbitna ding dang umlou ahi. Abana chu mangthah lou a tonsot. God's love is permanent. Pathen mi ngailutna hi tonsot a um ding. Thil dang jouse hi tonsot a hilou ding ahi. Atonsot a um ding pa hi, eihon ikhohsah diu ahi. U le nao kikah a kingailutna le, nungah gollhang le chi le nam kikah a kingailutna hi, akum in dailha thei jongle, Pathen mi ngailutna adailha lou ding pa hi gelkhoh angai ahi. Abana chu, mangthah louva, hinkem lou, tonsot hinkem lou nei theina chapa chang khat chu apetan ahi. Chuchun, God's love is priceless. Pathen mi ngailutna hi aman umlou ahi. Hichun ivang uva pha in, Pathen in hibanga hi vannoi angailut hin, koi hijongle ama tahsan chan chu tonsot, mangthah lou a tonsot hinkem lou nei thei dingin, achapa chang khat chu apetai kiti hi. Tuni jingkah in ngaito kit utin, kitilkhounan nei utin, hinnan damnan nei ute ti hi, ikitilkhouna nompen u hihen lang, iseidoh jouse ibonchauva dingin, Pathen in phatthei eiboh peh cheh tauhen.